¿Crees que yo solo fui el causante de todo esto? Pero da igual. No eres tan fuerte como Robert. Esto recién comienza. Tú serás el siguiente en el grupo. Esto no es nada. Dosis de electricidad cuando vaya a hacer el ataque. Admiro tu defensa, Trike, pero si solo tuvieras tu diamante verde, hubieras muerto, porque no estás en buenas condiciones. ¿De qué estás hablando? ¿No ves que he esquivado tu ataque? ¿Crees que incluso que hasta Robert caería con ese truco? ¿Robert dices? Es extraño que no te hayas enterado, pues mi querido amigo Robert está detrás de ti. No podré retenerlo más. Que este diamante encuentre a quien sepa cuidar su poder. Ahora que vuelen alto. ¿Dónde estoy? No recuerdo nada. Vaya, te has despertado, amigo. Bruce, ¿eres tú? ¿Tú me trajiste aquí? Sí, soy yo. Te encontré inconsciente afuera. No podía dejarte allí. ¿Cómo te sientes? Voy a asegurarme de que estés bien. Espera, ¿cómo que inconsciente? Alguien me golpeó con una sartén, ¿no lo viste? ¿Y si te digo que el que te golpeó fui yo? ¿Cómo que tú? ¿No se te ocurrió otra cosa que darme un sartenazo? Oye, ¿qué demonios estabas haciendo allá afuera? ¿Sabes lo peligroso que estaba todo? ¿Y por qué no me llamaste? Yo no quería meterte en problemas. Espera, no deberías levantarte todavía, apenas puedes moverte. Estoy bien. No pienso seguir tirado. ¿Qué estás haciendo? Oye, ¿por qué tu brazo es de acero? Me mordieron ahí, casi lo pierdo. ¿Dónde está Sora, el diamante rojo que estaba conmigo? ¿Hablas de un diamante rojo? Ven, Kyle. Mientras te traje aquí, llegó conmigo. Entonces vamos. Todo esto lo conseguí en una sola noche. Un cargamento perdido del ejército abandonado tras una emboscada. Yo solo tuve que seguir las huellas. ¿Tú solo? ¿Y nadie se dio cuenta? Ni un alma. Aquí tienes. Te doy esto como arma, bro, para que te defiendas de los dinosaurios zombies. Perfecto. Gracias, hermano. Oye, tranquilo, solo quería ver cómo se cargaba. ¿Qué es esa luz roja? ¿Qué miras? ¿Puedo? ¡Ay! ¡Ah! ¡Me está ¿Por qué dando tocas mi toques! espalda, Perdón, imbécil? Perdón, solo brilla